بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 24، 24-гӀа дарс ду шуна. 24-й урок ю. ТӀаккха вай урокан цӀе: نموذج إعراب الفعل المضارع المرفوع للمعلوم, хӀара вай урокан цӀе ю. И бохург хӀун ду аьлча, نموذج إعراب الفعل المضارع المرفوع. РофӀ дина йолуш йолу, изъявительное наклонение ю-кх иза. МудориӀ фиӀлана иӀраб даларе кеп ю шуна. Намузаж кеп, образец ю шуна иза. ЛилмаӀлум аьллачу хенахь маӀлумехь йолуш. ХӀинца мудориӀ фиӀл маӀлумехь хила йиш ю, мажхӀулехь хила йиш ю. МаӀлум бохург хӀун ду аьлча, оцу хан дош чохь болх бинарг волуш хилар ду шуна. ФаӀил ву-кх иза, фаӀил. И фаӀил волуш валахь, цунах маӀлум олу. Масала, хьовсал, яфӀалу олий вай? ЯфӀалу аьллачу хенахь оцу чохь болх бинарг, действие йинарг волуш ву. Подлежащий ву-кх иза фаӀил. А иштта и шена чохь и фаӀил волуш волчунах, цунах маӀлум олу. А и вацахьара, чохь и болх бинарг вацахьара, тӀаккха цунах маӀлум эр дацара, тӀаккха цунах мажхӀул эр дара. Цундела вай я хӀинца иӀраб луш долу дешнаш, фиӀланаш маӀлумехь ерш ю. ЯфӀалу, тафӀалу. И ши фиӀл ю. ТӀаккха и ши фиӀл хӀунда ялийна аьлча, шинний фиӀланий цхьатерра ю. Цхьатерра, разбор цхьатерра йогӀу. ТафӀалу аьлча, хӀува дамир ю оцу чохь, то есть яфӀалу аьлча хӀува ю, тафӀалу аьлча хӀия ю. فعل مضارع مرفوع. РофӀ дина мудориӀ фиӀл ю. ХӀинца яфӀалу аьлча, рофӀ дина мудориӀ фиӀл ю боху иза. РофӀ бохург хӀун ду хаьий шуна? РофӀ дина мудориӀ фиӀл ю иза. وعلامة رفعه, цуьнан рофӀ хилар билгало, и изъявительное наклонение хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу домма ю боху. И чаккхенгахь гуш йолу домма, иза рофӀ хилар билгало ю. ХӀинца фиӀланах дерг чекхдаьлла шуна, тӀадам гуш буй шуна? Йо, хӀо фиӀланах дерг вай аьлла девлла. ХӀинца вай ала дийш дерг хӀун ду? Цунна чохь долуш долу цӀерметдош дуй, местоимений. Цунна иӀраб луш ю вай хӀинца. Скрытый йолуш йолу местоименийн разбор йиш ю. وفاعله, цуьнан фаӀил, цуьнан, хьенан, оцу фиӀланий фаӀил, яфӀалу бохуш йолу, тафӀалу бохуш йолу. ضمير مستتر, чухьулъелла цӀерметдош ду иза. Скрытый местоимение ю иза. Чухьулъелла. جوازا, гучуяккха а мегаш. Гучуяккха мегаш бохург, оцу чохь йолуш йолу хӀува дамир метта исам зохир яло мегаш ду бохург элира-кх вай. Хьалха урокехь дийцира вай. Масала, ас боху, ядрибу. Ядрибу аьлча цо тухуш ю боху маьӀна дуй? Цо тухуш ю. ХӀува ю-кх оцу чохь, юй? Ас ядрибу Ахьмаду аьлча, хӀинца оцу чохь йолу хӀува дамир яц. ХӀинца ас гучуяьккхина иза. Ас гучуяьккхинарг хӀун ю аьлча, исам ю. Кхетадарий шу, хьалха урокехь вай дийцина дара иза. جوازا бохуш дерг, и дамир гучуяккха мегаш. Оцу яфӀалу бохучохь йолу хӀува метта, масала, يفعل أحمد аьлча, оцу чохь йолу дамир вай гучуяьккхина. أتفعل فاطمة. تفعل бохучохь хӀия яра, хӀинца вай ФатӀимат хьадалийча, оцу чохь йолу хӀия гучуяьккхина вай. То есть и исам зохир ю. تقديره, и лоруш ю, оцу чохь йолу дамир лоруш ю, хӀува. ХӀия. ХӀия хьан чохь ю? ХӀия تفعل ю, هو يفعل ю. Кхийтина? Цул тӀаьхьа хьовса. ХӀинца تفعل، أفعل، نفعل ю. ХӀокху меттехь تفعل яра, хӀокху меттехь تفعل ю. А хӀокху меттехь йолу تفعل бохучохь هي дамир яра. Третье лицо هي, она. А хӀокху меттехь йолуш йолу تفعل бохучохь второе лицо ю хӀара, أنت олий. Цундела хьаялийна цо. Цуьнан разбор муха ю? فعل مضارع مرفوع. Рафъ дина мудориъ фиӀл ю. تفعل аьлча, أفعل аьлча, نفعل аьлча, рафъ дина мудориъ фиӀл ю. ХӀара мудориъ фиӀл ю, рафъ дина ю. Изъявительное наклонение ю иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафъ хиларе билгало, цуьнан рафъ хиларе билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь долуш долу домма ду. Чаккхенгахь долуш долу домма рафъ хилар билгало ю. ХӀинца фиӀланах дерг чекхдели, тӀадам бу эццехь. КхидӀа хьовса. وفاعله, цуьнан фаӀил, цуьнан подлежащий, оцу глаголе фаӀил, ضمير مستتر. Чухьулъелла дамир ю. مستتر бохург скрытый, чухьулъелла дамир ю. وجوبا, важиб долуш. Важиб долуш ю, оцу чохь йолуш йолу дамир юй, важиб долуш. И важиб долуш чухьулъелла бохург хӀун ду? Хьажал, ас تفعل аьллачу хенахь أنت дамир ю. И أنت дамир, масала, со къамел деш валахь второй лицога, со къамел деш валахь, и أنت дамир суна гучуяккха ца мега. Ас боху: تضرب, ахь тухуш ю, Зайд ала оьшуш дуй суна? Со къамел деш волу стаг билгал ма вай, ахь аьллачу хенахьа, оцу меттехь исам гучуяккха мегаш дац. И أنت бохуш йолу дамир метта исам зохир яло ца мега. Цундела и важиб ю боху. Масала, ас أفعل аьлча, أكتب я أقرأ, ас йоьшуш ю аьлча, шуна со мила ву ца хаьа? Хаьа, тӀаккха цундела ас сайн цӀе яккха оьшуш дуй? Ас أقرأ سعيد ма ца олу? Со йоьшуш ву СаӀид ала а ца ло иза. Кхеташ дуй шу? Цундела نفعل аьлча иштта ю шуна نحن бохург. И дамирш важиб ю. Важиб бохург церан метта исам зохир яло ца мега. Гуш йолу исам яло мегаш дац. تقديره, и лоруш ю, оцу чохь лору أنت, تفعل аьлча أنت лору, أنا аьллачу хенахь أفعل бохучохь أنا лору, نفعل бохучохь نحن лору. Кхийтина эццехь? Ца кхетчо хьаала. Ас хоьттур йолуш ю шуна. Ас дӀайийцаре терра, ас шуьга хоьттур ю, иштта хьадийца аьлла. Кхийтина шу? КхидӀа. يفعلان، تفعلان. فعل مضارع مرفوع. Мудориъ, рафъ дина мудориъ фиӀл ю. Рафъ дина, хӀинца хӀара, масала, я хӀара, рафъ дина мудориъ фиӀл ю иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафъ хиларе билгало, ثبوت النون, нун сацар ю шуна. ХӀокхахь нун гой шуна, и нун хилар, рафъ хилар билгало ю шуна. Нун дӀадаьлла а доцуш, и нун хилар, рафъ хилар билгало ю. А эцу долчуьра нун дӀадолий, цхьа частица тӀе а еана, я джазм деш, я насб деш, частица тӀе а деана, масала, لم يفعلا аьлла, и тӀе а деана, и нун дӀадалахь, хӀинца рафъ хилар билгало яц цунна. Цундела оцу меттехь долуш долу нун, иза рафъ хилар билгало ю. لأنه من أفعال الخمسة, иза пхи фиӀлан юкъара йолу дела. أفعال الخمسة бохуш пхи фиӀл ю. يفعلان، يفعلون، تفعلان، تفعلان، تفعلون. Ну, иза ахь повторять йича пхиннал дукха хуьлу иза. Ахь повторять ца йиш аьлчи, يفعلان، يفعلون، تفعلان، تفعلون، تفعلين. Повторять йиш ца хилча пхиъ ю иза. Оцу пхи фиълангахьа и нун хилар, рафӀ хилар билгало ю. Цундела боху цо: «لأنه من الأفعال الخمسة», иза пхин фиълан юкъара ю уьш. «والألف للاثنين», хӀинца «يفعلان» элина вай, всё, разбор чекхъели. А хӀинца ас меттехь долу алиф гой шуна, иза исам ю шуна. ЦӀера меттош ду иза. Местоимение. ХӀинца цунна разбор йиш ю цо, оцу алифи. «والألف للاثنين», шинна тӀе нисвеш волу алиф, двойственный алиф. «ضمير متصل», хоттаелла дамир ю иза. Хоттаелла бохург хӀун ду хаий шуна? И йолуш йолу алиф дуй, алиф, цхьанна хоттаделчий бен хьада мегаш дац. То есть и бохург ша цхьа алиф хила йиш яц. Ас хӀинца еккъа цхьа палочка а хьаькхна, алиф ша хила йиш яц. То есть цхьана дешца хьада бен йиш яц боху маьӀна ду иза. Муттасил бохург ша цхьаъ хила йиш яц боху маьӀна ду. ХӀинца хӀува ша цхьаъ хила йиш юй? Ю. А алиф ша цхьаъ хила йиш яц. Цундела слитный олу цунах. Муттасил дамир ю иза. «مبني على السكون», сукун тӀехь мабни ю. ХӀинца оцу алифан тӀехь хьаракат яц, хьаракат ца хилчи сукун ю оцу тӀехь ерг. «في محل رفع فاعل». РофӀ махьалл ю цуьнан, цуьнан меттиг рофӀи меттиг ю боху цо. РофӀан. ФаӀил ву иза. А рофӀан меттиг ю бохург хӀун ду? Хьажал, муьлхха глагол чохь и болх бинарг хила веза. Болх бинарг. А и болх бина хилар гойтуш дерг и алиф ду. А алиф тӀаккха вай фаӀил хуьлу. А фаӀили хила езаш йолу падеж, иза рофӀ хьолехь хила еза. Цундела и алиф рофӀан метта ду иза. РофӀ долу исман метта ю иза. «في محل رفع», рофӀ махьалл ю цуьнан, фаӀил ву иза. И алиф. Цул тӀаьхьа «يفعلون، تفعلون». «فعل مضارع مرفوع», рофӀ дина мудориӀ фиӀл ю. И хӀинца вай аьлларш. «وعلامة رفعه», цуьнан рофӀ хиларе билгало «ثبوت النون», нун хилар ю. ХӀокхунна рофӀ хилар билгало, оцу меттехь нун хилар, и рофӀ хилар билгало ю. «لأنه من الأفعال الخمسة». Иза йолу дела пхи фиӀлан юкъара. АфӀалул хамса олуш йолу, оцу пхи фиӀлан юкъара йолу дела, оцу меттехь долу нун, иза нун рофӀ хилар билгало ю. Амма оцу афӀалул хамса, оцу пхи фиӀлан юкъара йоцуш йолу кхин нун догӀий, юкъара йоцуш йолу глаголе кхин нун хилчи, иза рофӀ хилар билгало хир яц. Цундела оцу афӀалул хамса бохуш йолу пхи фиӀлан юкъара йолуш йолчу фиӀлан деана долуш долу нун, и нун хилар рофӀ хилар билгало ю. «لأنه من الأفعال الخمسة». Эццехь чекхъели. ХӀинца кхидӀа. «وواو الجماعة», жамаӀат вов. Дукхаллин терехь долу вов. ХӀара вов ду шуна цо дуьйцуш дерг. Множественное число долуш долу вов. Иза «ضمير متصل», хотталуш йолу дамир ю иза. Вай ма-аллара, хотталуш бохург ша цхьа вов хьада йиш яц. ТӀаккха «ضمير متصل» ю иза, «مبني على السكون», сукун тӀехь мабни ду иза. Цунна тӀехь хьаракат яц, тӀаккха оцу тӀехь ерг сукун ю. Цундела «مبني على السكون», сукун тӀехь мабни ю иза, хийцалуш яц иза, «في محل رفع فاعل», рофӀ махьалл ю цуьнан, рофӀи метта ду иза, фаӀил ву иза. ФаӀил. ФаӀил иза болх бинарг ву шуна. Глагол чохь, оцу хандош фиӀлан чохь болу болх бинчунах фаӀил олу. Хаттар дуй вай? КхидӀа. «يفعلن، تفعلن». «فعل مضارع», мудориӀ фиӀл ю. «مبني على السكون», сукун тӀехь мабни ю иза. «لاتصاله بنون النسوة», нун нисват хоттаделла дела. ХӀара женского рода долу нун. И нун хоттаделла дели, сукун тӀехь мабни ю иза боху. ТӀаккха في محل رفع, рафӀ махьалл ю цуьнан. ХӀара ша مبني على السكون елахь, цунна хьалха джазм деш йолу адаваташ яцахь, я насб деш йолу адаваташ яцахьа, иза рафӀан метта ю. Цундела في محل رفع, рафӀан метта ю иза. Цуьнан махьаллехь рафӀ ду. ونون النسوة, а и зударий класс долу нун. ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза, хийцалуш дац иза, في محل رفع فاعل, тӀаккха рафӀ метта ду иза, фаӀил ву иза. Болх бинарг. أتفعلين аьлча, فعل مضارع مرفوع. РафӀ дина мудориӀ фиӀл ю. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, ثبوت النون, нун хилар ю, нун сацадар ю. لأنه من أفعال الخمسة, иза пхи фиӀлан юкъара йолу дела. АфӀалул хамса юкъара йолу дела, и нун рафӀ хилар билгало ю. ХӀара нун рафӀ хилар билгало яц, хӀара нун рафӀ хилар билгало ю. ХӀара хӀунда яц аьлчи, хӀокху меттехь долуш долу нун, и нунун нисва ю. И женского рода, зударий класс хиларна тӀе нисвеш волу нун ду. ХӀара местоимени ю. А хӀокху меттехь долуш долу нун, иза местоимени яц, иза рафӀ хилар ю, рафӀ хилар билгало ю иза. Цул тӀаьхьа хьовса. وياء المخاطبة. ШолгӀа юьхь гойтуш долу я, второе лицо я. ضمير متصل, хоттаелла дамир ю, مبني على السكون, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, في محل رفع, рафӀ меттиг ю цуьнан, فاعل, фаӀил ву иза. Чекхъелина иза? Хаттар дуй шу? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب.